sept missiles avec des têtes multiples. Et c'est pour faire dégâts qui pas qu'à réparer dans un ennemi. Amen. Nous pas de problème avec le monde, mais nous avons des problèmes avec des démons. Tout le monde c'est bon monde. Amen. C'est démon ou pas bon. Pas de bon diable. Pas de bon démon. Amen. Nous avons des bon monde depuis le diable rentre dans les mauvais monde. Les criminels, les assassins, tout bagaille. Amen. Donc maintenant, nous allons attaquer. Amen. Nous allons attaquer. Quel que soit côté de moi, amen. Cap si mais la troublaille. Amen. Cap barré. Nous allons lancer des missiles. Missiles pour faire dégâts en bas de l'eau. Amen. Dégâts en bas de mer. Amen. Dégâts dans le cafouillot. Dégâts dans le cimetière. Amen. Quel que soit côté. De mouyoye matéon. Amen. Missile yon pa le frappe. Yon frappe avec tremblement de terre. Amen. Yon frappe avec un tsunami. Yon frappe avec ouragan, avec tempête. Amen. Yon ka de côté au passé. Amen. C'est pas pour pousser là. Amen. C'est pour faire dégâts qui pas de jambe qu'on fait dans le canyon. Amen. Depuis dégâts fait. Amen. Gardez, c'est pour ennemi. Abdi, mes amis, côté problème ça y est. Côté bagaille ça y est. Gardez, c'est pour deux mois, courir au bagage, côté pour vous cacher. Amen. Sept sommes. Avec un. Des têtes, mille têtes. Chaque missile, c'est pour vous donner 10 000 têtes. Amen. Gardez, lancez dans tout roche, dans montagne, dans tout l'eau. Amen. Prends bibou. Nous allons commencer à lancer. Premier missile là, amen, avec ce clair. Préparez-vous, ce clair. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues, car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage, méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées, sa voix réussit en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre, il souffle contre tous ses adversaires. Il dit dans son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près du village. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ses yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite. Comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et le misérable tombe dans ses griffes. Il dit dans son cœur, Dieu oublie, il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel, ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas, tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui vis en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les voix de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu as fermé leur cœur, tu prêtes l'oreille pour prendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer le foie. On dit Amen. Amen. Psaume 11. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc. Ils ajustent leurs flèches sur la corde.
pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son Saint-Temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est la calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes doivent contempler sa face. Parole du Seigneur. Psaume 35. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier. Élève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent. Et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet sur une fosse. Sans cause, ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent, et mon âme aura de la joie en l'Éternel. De l'allégresse en son salut, tous mes os diront, Éternel, qui peut comme toi délivrer le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand il était malade, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne. Je priais la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami ou un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis, quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon issue pour mon trajet. Ils me déchirent sans relâche avec les impies, les parasites moqueurs. Ils graissent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre les embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple en nombreux. Que ceux qui sont à tort, mes ennemis, ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point celui de la paix. Ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent, ah, ah, nos yeux regardent. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, éternel mon Dieu. Et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans le cœur, ah, voilà ce que nous voulions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons abouti. Que tous ensemble, ils soient honteux et confus. Ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et le pauvre. Ceux qui se lèvent contre moi. Qu'ils aient de l'allégresse et de la joie. Ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Et que sans cesse ils disent, exalté soit l'Éternel qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice. Et elle dira tous les jours ta louange, parole du Seigneur. Psaume 37. Psaume 37. Ne tirez pas contre les méchants. N'envie pas ceux qui font le mal. Or, ils sont fauchés aussi vite que l'herbe, et ils se flétrissent comme le gazon vert.
Confie-toi à l'Éternel et pratique le bien. Aie le pays pour demeure et la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel. Mets à lui ta confiance et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière et ton droit comme le soleil à son midi. Garde le silence devant l'Éternel et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur. Ne t'irrite pas sur ses rêves mal faits, car les méchants seront retranchés et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps et le méchant n'est plus. Tu regardes le lieu où il était et il a disparu. Les misérables possèdent le pays et ils jouissent abondamment de la paix. Le méchant forme des projets contre le juste et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent le glaive, ils bandent leur hache pour faire tomber le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux dont la voie est droite. Leur glaive entre dans leur propre cœur et leur hache se brise. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants. Car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres et leur héritage ne durera jamais. Ils ne sont pas confondus au temps du malheur et ils sont rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périssent et les ennemis de l'Éternel comme les plus beaux pâturages. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant en pointe et il ne rend pas. Le juste est compatissant et il donne. Car ceux que bénit l'Éternel possèdent le pays. Et ceux qu'il maudit sont retranchés. L'Éternel a fermé les pas de l'homme et il prend plaisir à sa voix. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Toujours, il est compatissant et il prête, et sa postérité est bénie. Dès ton droit du mal, fais le bien, et possède à jamais ta demeure. Car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays et ils y demeureront à jamais. La bouche du juste annonce la sagesse et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur, ses pas ne chancèlent point. Le méchant épie le juste et il cherche à le faire mourir. L'Éternel ne laisse pas entre ses mains. Et il ne le condamne pas quand il est en jugement. Espère en l'Éternel, garde sa voix, et il te lèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Il a passé, et voici, il n'est plus. Je le cherche, et il ne se trouve plus. Observe celui qui est intègre, et regarde celui qui est droit. Car il y a une postérité pour l'homme de paix. Mais les rebelles sont tous anéantis. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les secourt et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Parole du Seigneur. Ô Dieu, sauve-moi par ton nom et rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche, car des étrangers se sont levés contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie. Ils ne portent pas leurs pensées sur Dieu. Voici, Dieu est mon secours. Le Seigneur est le soutien de mon âme.
Le mal retombera sur mes adversaires. Anéantis-les dans ta fidélité. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices. Je louerai ton nom, ô Éternel, car il est favorable. Car il me délivre de toute détresse et mes yeux se réjouissent à la vie de mes ennemis. Parole du Seigneur. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis dans l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai de... Je le rassasirai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Disons Amen. Psaume 109. Fais-moi justice, mon Dieu. Mon Dieu, m'a fait louange. T'en prie, arrêtez sans ou pas dire rien. Il y a un bon méchant et un bon mentor à parler mal. Il a fait mentir sur moi. Côté passé, moun qui raille mieux à parler mal. Il a fait la guerre sans moi pas faire rien. Moi remen yo, mais yo même yo pas vle wèm. Pour moi même, m'a la prière dans pied yo. M'a fait bien pour yo, yo même, il a fait mal. Moi remen yo. Mais yo même yo raïm. Prends yon méchant, mettez le chef en sous l'ennemi. Moun nan ki la pou pran défense li, c'est li qui pou camper akize li. Lè ou jige li, c'est pour yo jwenn li coupable. Même la prière la fè yo, c'est pour yo passer pour péché. C'est pour pa gen en pile jou pour le vivre encore. C'est pour yon l'autre moun nan prend place li dans travail li. C'est pour petit lio rete sans papa. C'est pour madame li vin veuve. C'est pour petit lio tourne vacabo kap mande. C'est pour yo mette yo dehors nan vie ka écrasé côté yo rete a. C'est pour moun qui te prête l'argent mette main sous tout ça qui pour li. C'est pour étranger piller et côte jardin li. C'est pour personne pas en mille encore. C'est pour personne pas de pitié pour petite et liquité. C'est pour toute petite lio mouri. C'est pour ti moun kap vini yo plié non li. C'est pour Seigneur toujours changer tout sa ancêtre lio. Te fait qui mal pour ne pas jamais pardonner péché maman yo. C'est pour Seigneur pas jamais oublier péché yo te fait. C'est pour lui faire moun oublier yo net sur la terre parce que
li pa jam chanje gen pitié pou personne. Li pense ki te malere yo, indijan yo, mounan ki san sekou, jouk li touye yo. Li reme bay madichon, se pou madichon tombe sou li. Li pa reme bay benediksyon, se pou personne nan, pa ba li benediksyon. Tout kol, se madichon, se pou madichon pa sel nan san. C'est pour Madichon entrer dans toute zone en col. C'est pour Madichon couvrir tant pour de rat. C'est pour Madichon marrer dans rel tant pour yon sentiron. C'est comme ça pour se apini moun qui parle wèm yo, moun qui parle mal yo. Mais Seigneur, bon Dieu moi, fais qui choy pour moi non. Pour ça servir yon louange pour vous. Délivre-moi non, parce que ou pape Jean me suspend dans les mêmes. C'est un pauvre malheureux, sans secours moyen, que m'a c'est un pauvre malheureux, sans secours moyen, que m'a fond, comme a choulé, tant que le soleil qu'a couché, ou tant que le bigaï. Vent à poter aller. Genoum yo faible, si tellement moi pas manger. Moi tout des zo à peau. Moi faible en pile. Le moun wèm, y a fait signe sou moi. Y a parlé, y a passé nan rizib, y a rim. Aide-m non, Seigneur, bon Dieu moi. Délivre-m parce que ou gen bon cœur. C'est pour l'ennemi mio qu'on est. C'est vous-même, Seigneur, qui avez délivré. Vous avez bon madichon, mais vous-même, vous avez bon bénédiction. C'est pour les gens qui parlent de vous, mais moi-même, qui avez servi là, c'est pour vous qui êtes content. C'est pour les gens qui parlent de vous, c'est pour des honnêtes tomber sous vous. Je vais ouvrir la bouche moi. Tout l'argent pour me dire Seigneur merci, m'a fait louange li. Le tout peuple a réuni parce que li prend défense pauvre malheureux, li délivre en bas même moun qui te condamné li yo. Parole, bon Dieu papa qui dans le ciel là. Amen. On nous dit amen. Amen. On nous crie alléluia. On dit les âmes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes. Balancez, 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 balancez. On dit les âmes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes. On dit que tous nos ennemis soient comme la balle emportée par le vent, mais que l'homme. Que la route soit ténébreuse et que l'œil, on dit le sang de Jésus, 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 le sang de Jésus. Jésus m'a avancé.
avec lui. Yon combat. Mais sous met chita, on met chita. Amen, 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 amen. Soldat pas contre bail les gains dans bataille. Amen, oui. Soldat pas contre bail les gains. Amen. Soldat capable d'abriter. Amen. Mais soldat, il pas qu'il doit quitter champ de bataille là. Amen. Amen. Nous baillons Dieu gloire matin. Parce qu'il permet de nous réunir. Il a profité de l'occasion pour nous capables de saluer nos chers internautes qui suivent nous là à travers et Apocalypse TV 9. Donc nous saluons et que bon Dieu est capable de bénir, que bon Dieu est capable de remplir de grâce et de gloire. Et c'est pour bon Dieu est capable de vivre des riches bénédictions sous vous. Donc à chaque monde qui suit nous dans moment ça à travers Apocalypse TV 9. Bon Dieu bénis au matin. Bon Dieu bénis au matin. Bon Dieu bénis au matin. Amen. Bon Dieu pasteur amen la frère bénis au matin. Amen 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 amen. Combien monde qui t'a rendu grâce pasteur amen la frère rentre dans au matin. Amen oui. Mais vous criez grâce. Criez grâce. Amen, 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 amen. Combien de monde qui t'a remis grâce? Pasteur Jean-Précis, Julie, ça rentre en dedans au matin. On nous crie grâce. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Bon Dieu bénisse.